Turabaramukije, muri kumwe na Sandrine Nizigiyimana. Twashaka tube turayaga ku bintu vyerekeye iminsi mikuru irangiza umwaka. Muri uku kwezi kw'12 twese turabizi haba hari iminsi mikuru, hariho Noweli, hariho Bonane, ariko twashaka tuvugane kuri iki kintu: mbega ubutunzi bwawe ubukoresha gute muri iki gihe cy'iminsi mikuru? Turarya, turanywa, turambara, turatumira abantu, tukaryoherwa n'ibintu byinshi dukora. Mbega ndakubaze, uribuka ko ukwa mbere nako iminsi mikuru ivuyemo, ukwa mbere nako kuzoca kwinjira? Dukoreshe uburyo neza, tumenye ko iminsi mikuru iheze, Noweli igahera, Bonane igajamo, ukwa mbere kuca kuza. Kumwe benshi bavuga ko kudahera, ngo kumara umwaka wose. Nimba warateguye uburyo uzokoresha muri iyi minsi mikuru, uti ubu buryo buzoja muri iki, ubu buryo muri iki, aho ni vyiza, bizotuma ukoresha uburyo bwawe neza. Kandi nimba bikunda, uburyo wateguye buzoje munsi, ntuzorenze ko ugira indenzarugero. Oya, Noweli ivuyemwo, Bonane ivuyemwo, ubuzima burabandanya, imigambi irabandanya, kubaho birabandanya, ibintu byose wari usanzwe ukora biguma bibandanya iminsi mikuru ivuyemo. Ico gituma utokwiyica canke ngo wimare, usigare uri imbokomboko, usigare wera. Oya, ubuzima burabandanya. Ndabifurije Noweli nziza n'umwaka mwiza, muzoryoherwe mu miryango. Abarose vyinshi muzorabe musangize n'abandi. Hari abantu bakenye, bagowe, batarose, muzorabe mubibuke nabo baryoherwe. Abarose bike mubinezerere uko nyene. Abatarose nabo Imana ibafashe, ikindi gihe nk'iki muzobe namwe mufise ibyo mushobora gufungura, kwambara, muryoherwe. Ndabifurije Noweli nziza cyane. Umwami Yesu twibuke ivuka ryiwe, ababere umwami w'amahoro, ababere byose mu miryango yanyu. Murakoze cyane.